Gdje ćemo noge ovdje? Jeđi na te s motorkom. Nišće malo s njim. Ovaj dan treba zabiješ kad ja radim. Radim tolman svaki godine. Ali nešto ne sve snimi. Evo. Ne, nije šta, nemojte da se gledaju. Ovo nisi vidio. To sad da počnem. Kako ja firmu to stvarno sam? Hajde garaža. Dok i nas, tvoj snim. Gdje ti va? Čaj da garaža snimam, šta ti misliš? Daj lahat reci, šta ti misliš? Čaj da garaža. Da molim ti reci. Hajde reci lahat, reci. Što mi je ludio. Čombe, će još 2 kota prije 3. Gotovo? Na koliko je gotovo? Po 2 kolca imaj 2 kolca, drži. Neka da sjećaš ovdje. Sjetio da vam to rekao. Hajde bravo izaći, nije treba. Ne šara da je, imam je ovo. Hajde se. A to je dobro sjećaš ovdje. Da odemo naš alkohol polje, ba ušamo. Hajde, došao. Konta sve da nam je ovdje.